Ираны Республикӕйы хӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Мехди Санаи персайнаг ӕвзаджы иртасӕн куысты тыххӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет схорзӕх кодта бузныджы фыстӕджытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзал ацыд иранисттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы персайнаг ӕвзаджы ахуыргӕнджыты форумы фӕлгӕты. 2016 азӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет Иранимӕ ӕмгуыст кӕны цалдӕр иумӕйаг программӕйыл. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты бастдзинӕдтӕ фидарӕй-фидардӕр кӕнынц. Мехди Санаи нӕ республикӕйы уазӕгуаты уыд цалдӕр хатты. Сӕрмагондӕй, 2017 азы Цӕгат Ирыстоны наукон конференци Иран ӕмӕ Цӕгат Кавказ куы сарӕзтой, уӕд. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Иран кӕрӕдзиуыл бӕттынц историон ӕмӕ культурон хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыд персайнӕгты стыр ӕхсӕнад. Революцийы размӕ та нӕ республикӕйы уыд Персийы консулат. Ныртӕккӕ дӕр нӕм ӕнтыстджынӕй кусы ирайнаг культурӕйы центр, ахуыр дзы кӕнынц персайнаг ӕвзаг. Форумы архайдтой иранисттӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Ӕрдзырдтой 2010 азы куысты хатдзӕгтыл ӕмӕ фидӕны куыстытыл.